Siulu' tu dipakaboro' lan Puang Yesu, salama' lan kamarampasanna Puang, denno upa' na tontong tu pa'kaboro'na Puang Matua untaranakki' sola nasang, ullingkai te katuoanta. Nakamaseannomoki' te allo totemo tanii marassan tuo, sia umpana'ta'i tu mintu' passanan tengkota. Lan te allo totemo, la dinannung tu diona kadanna Puang Matua. Apa dolo dio mai la tarangi tu kadanna Puang Matua, ta massambayang. Ambe' mamase lan kadatuan suruga, tontong kisanda tonganni kumua iate katuoangki, tontong mitaranak pa'kaboro'mi. Ma'ondonganna mikamaseannomokan te allo totemo tu kinii marassan tuo, sia umpana'ta'i tu mintu' passanan tengko, tu pantan mikamaseankan. La kibasa sia la kinannung te kadammi. Denno upa' na tontong mendadi kamatotorangki, sia tontong la umpabatta'kan sola nasang, ullingkai te katuoan pa'kamaseanmi. Belanna sakka'mokan ma'perangi, massambayangkan umpotete sanganna Puang Yesu. Amin. Siulu' tu dipakaboro' lan Puang Yesu, iatu kadanna Puang Matua la dibasa lan te allo totemo. Ullendui Rehat Renungan Harian Toraya, dipilei lan mai bunga'na Sura' Samuel, pasala' 24, angka bunga'na sae lako 23, tu nakua, Daud ungkaturu-turui katuoanna Saul. Malemi tu Daud inde to dio mai, anna torro dio masingki'na dao buntu dio En-Gedi. Iatonna sulemo tu Saul unnula' to Filistin, napokadami tau lako nakua, iatu Daud lan sia padang pangallaran En-Gedi. Nasolammi Saul 3000 tu to ditonno' dio mai mintu' to Israel, anna male undaka' Daud sola mintu' taunna, sikandappi' buntu Batu Bembe' Lampung. Rampomi lako barung domba dio lu biring lalan. Denmi inde to dio tu misa' lo'ko'. Anna tama tu Saul la ma'to' kayu. Iatu Daud sola mintu' taunna unno'ko' lan lo'ko' iato, dio inan ringki'na lan. Nakuami tu taunna Daud lako Daud, allo iamote tu mangka napokada Puang lako kalemi kumua, la kusorong tu ualimmu tama limammu, ammu pogau'i situru' lalan penaammu. Ke'de'mi tu Daud anna pela'-pela'i usse'pa'i tu biring bayu lamba'na Saul. Apa iatonna mangkato, inang ma'rundede duka tu penaanna Daud, belanna mangkamo nase'pa'i tu biring bayu lamba'na Saul. Ma'kadami lako taunna nakua, Napatoyangna' Puang dio mai umpogau'i tu apa susite lako datungku tu mangka natokko Puang. Iamotu la umpata'pa limangku lako. Belanna iamo to natokko Puang. Tete dio kada iate nadampai Daud tu mintu' taunna. Sia tae' naeloranni tu tau iato mai la umpagau' kadake lako Saul. Ke'de'mi tu Saul lan mai lo'ko' iato, anna male. Mangkato ke'de' omi tu Daud, nasun lan mai lo'ko'. Metambami dio mai boko'na Saul, nakua, "O Puangku, o Datungku." Messailemi tu Saul. Menombami tu Daud anna tukku sae rokko padang. Ma'kadami Daud lako Saul, nakua, "Ma'apa ia naperangi puangku tu kadanna tau kumua, nadakaran Daud tu la naposanggangna puangku? Tonganna allo ia dukamo te anna mattammi kalena untiroi, kumua nasorong Puang te allo totemo tu puangku tama limangku lan lo'ko' iate, sia nakuammo tau la umpatei Puang. Apa kukananai tu puangku sia kukua, ma'apai kula umpata'pai lima tu datu? Belanna iamo to natokko Puang. Tiromi, o ambe'ku. Tiromi tu biring bayu lamba'mi lan limangku. Iatongku se'pa'i tu biring bayu lamba'mi, tae' kupateikomi. Iamoto minii untiro sia unnissanni, kumua tae' kutangnga' kadake sia kelok sia tae' duka kusala lako puangku. Apa undaka'komi lalan la ungka'tu sunga'ku. Na Puangmora umpolai salu tu aku na kamu sia na Puang dukamora umpapakkanni tu a'gangku lako kalemi. Apa tae' kula umpata'paikomi lima. Susi pa'kadanan to dolo-dolo dio mai tu to kadake, nanii bu'tu tu kadake. Apa tae' kula umpata'pai lima puangku. Mindara tu naoloi datu to Israel? Mindara tu naula' puangku? Misa' asu mate sia misa' tallang. Iamoto na Puangmora tu to ma'paolai salu, tu umpaolaiki' salu aku na kamu. Iamo la untiroi sia la urra'ta' kara-karaku sia la ussanda tongannina'. Iatonna mangkamo Daud umpokadai te mintu' kada iate lako Saul, ma'kadami Saul nakua, "Gamarammuraka te, e Daud anakku?" Unnangle-anglemi tumangi' tu Saul. Sia ma'kada lako Daud nakua, Unnannunganko iko na aku. Belanna umpogau'ko melo lako kaleku, apa aku umpogau'na' kadake lako kalemu. Allo ia duka te munii umpa'pekitananni, kumua melo tongan tu mupogau' lako kaleku, belanna nasorongmo' Puang tama limammu, apa tae' sia mupateina'. Iake den tau unnappa' ualinna, ma'apopira anna la urrampanan mana'pai male? Iamoto napakkannimira kameloan Puang Matua tu apa mupogau' lako kaleku allo iate. Tonganna kuissanmo, kumua inang la dadiko datu undinna, sia iatu kadatuan lako to Israel la manda' mutoe. Iamoto palaoko sumpa lako kaleku totemo tete dio sanganNa Puang, kumua tae' mula ussabu'i tu bati'ku, sia tae' mula umpa'dei tu sangangku dio mai sangdadiangku. Umpalaomi sumpa Daud lako Saul, anna sule tu Saul lako banuanna. Apa iatu Daud sola mintu' taunna kendek langngan tamba kuku. Amin. Padamo malambe'na to tu pa'basan Sura' Madatu. Maupa'ki' sola nasang ke tontong makaritutu umbasai. Ondong piraka ke tontong takaritutui sia tapogau' lan mintu' katuoanta massola nasang. Siulu' tu dipakaboro' lan Puang Yesu. Iatu penggarontosan kada, iamotu nakua, Puang umpoissanni tu pepakkan. Pembalasan adalah hak Tuhan. Siulu' tu dipakaboro' lan Puang Yesu, belanna kamailuan, kamabirisan, sia kabolitukan, anna buda tau tang tipodo undakaran kasanggangan to senga'. Susimo napogau' Saul, morai ussanggang Daud, ondongpi morai la umpatei. Tang rapa' dikka' penaanna Daud tonna torro dio misa' inan masingki'na dao buntu dio En-Gedi. Anna rangi kumua 3000 tau la nasolan Saul la male undaka'i. Ia tonna rampomo Saul lako, malemi tama misa' lo'ko' la ma'to' kayu, la untibe kadakena. Apa lan lo'ko' iato den misa' inan nanii Daud sola taunna. Nakuami tu taunna Daud lako Daud, "Allo iamo te tu mangka napokada Puang lako kalemi kumua, la kusorong tu ualimmu tama limammu, ammu pogau' situru' lalan penaammu. Ke'de'mi tu Daud anna pela'-pela' usse'pae tu biring bayu lamba'na Saul. Sitonganna denmo lalan la nanai Daud umpembalai Saul. Susitu kada napokada Daud kumua, allo iamote tu mangka napokada Puang lako kalemi kumua, la kusorong tu alimmu tama limammu ammu pogau'i situru' lalan penaammu. Apa tae' anna bu'tu lan penaanna Daud la umpatei tu Saul. Iamora to anna biring bayu lamba'nari nase'pai. Apa moi susito, inang ma'parondo duka ia tu penaanna Daud umpogau'i. Siulu' tu dipakaboro' lan Puang Yesu. Mengkilala tu Daud anna sorongi lako Puang sia ma'kada kumua, na Puangmora umpolai salu tu aku na kamu, sia na Puang dukamora umpapakkanni tu a'gangku lako kalemi. Apa tae' kula umpata'paikomi lima. Susi pa'kadanan to dolo-dolo, dio mai tu to kadake nanii bu'tu tu kadake. Apa tae' kula umpata'pai lima Puangku. Iamoto tapengkilalai kumua, tangia kita tu sipatu ma'pabalai. Sangadinna tasorong lu lakoi Puang, anna Ia umpaolai salunna situru' pangra'ta'Na. Amin. Ta massambayang. O Puang, kurre sumanga' tu kadamMi mangka kinannung lan te attu totemo, iamo kada la umpamatoto'kan, umpatengke te sara' katuoan kitammui lan te allo iate. Ten dukamoto Mipassakkei te kadamMi, angki tandai apara patu borongna te kadamMi, kipogau'i lan mintu' allo katuoangki. Passakke dukai, o Puang Matua, tu ma'rupa-rupa sara' katuoan. Ullandui passanan tengko tu mangka Mipapatuangkan simisa'-misa'ki, kumua la tontong membua melo, kipake tuo situru' lalan pa'poraiamMi. Ten dukami to kiingaran tu taumMi, tu marassan nataranak saki. Mipassakkei tu sorongan pedampi, sorongan kande sia sorongan uai, tu ma'din natarima. Sia pakatana-pakananna'i tu taumMi, tu marassan nakabu' kamasussan, belanna a'gan kamatean. Passakkei Puang tu to ma'parenta negara sia tondok tu kinai torro. Sia sarapaimi lan mai katuoangki te saki ma'posanga-sanga. Karimmannimokan lan te allo iate, Miperangikan te sae massambayang umpotete kagarrisan kasalan, iamotu Yesu Kristus, Puang sia Kasalamaranki. Amin. Siulu' tu dipakaboro' lan Puang Yesu, iatu katuoanta, iamo pa'kamaseanNa Puang. Soronganni tu mintu' katuoammi lan pa'kaboro'Na Puang Yesu. Kurre sumanga'.